Merhaba, benim adım Dr. Elvis Guam. Pratisyen hekimim ve Türkiye mezunuyum. Şimdi hijyen ve enfeksiyon tedbiri laboratuvarında çalışmaktayım. Bugünkü konum cinsel yolla buluşan enfeksiyonlar. Özet olarak bildiğiniz gibi sosyal medyada birçok video, birçok paylaşım sağlıkla alakalı konuşuluyor, anlatılıyor. Çoğu zaman da ne yazık ki tam bilgi verilmiyor veya yanlış bilgi paylaşılıyor. O nedenle bir hekim olarak sizlerle bir video paylaşarak her hafta yeni bir konu anlatacağım. Bu sefer dediğim gibi cinsel yolla bulaşan hastalıklarla alakalı bir video olacak. Bildiğiniz gibi cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar, diğer adıyla cinsel yolla bulaşan hastalıklar, cinsel teması yoluyla bir kişiden diğer kişiye cidden ve çok zor, ağır durumlar oluyor. Zor kısım, herkes bunu bilmiyor ama cinsel yolla bulaşan enfeksiyonların çoğu ilk aşamalarda belirti veya semptom göstermiyor. Yani bu enfeksiyonla birine sahip olabilirsiniz fakat bir belirti verilmediği için bir enfeksiyon semptomu hiçbir şekilde hissetmediğiniz için bilmiyor olabilirsiniz. En kesin şekil tarama yapmak, yani ya kan vererek ya idrar vererek ya bazen de ağzınızdan swab alınarak bu şekilde kesin laboratuvar testi yaparak biliyorsunuz ki cinsel yolla bulaşan hastalığa yakalanmış olacaksınız. Şimdi şöyle genel olarak o hastalıklar oluşunca, yani ileri aşamalarda kesin ortak bazı semptomlar oluyor. Yani ortak belirtiler oluyor. Ya cinsel kısımdan, ya vajinadan, penis veya anüsten gelen olan dişi akıntılar oluyor. Bazen kokulu akıntılar oluyor. Özellikle idrar yaparken ağrı veya yanma da olabilir. Genital bölgede veya anüs çevresinde şişlikler, yaralar, sihirler veya döküntü olabilir. Olan dişi de vajinal kanama olabilir. Ve son olarak da ağrılı cinsel ilişki de olabilir. Örnekler vererek biraz semptomları açıklayalım. Klamidya ve bel soğukluğu ile başlayalım. Bel soğukluğu aynı zamanda gonore diye adlandırılıyor. Bakteriyel bir hastalık. Her ikisi çok yaygın. Genellikle belirti vermez ve tedavi edilmezse kadınlarda pelvik inflamatuar hastalığa sebep olabilir. Bazen de kısırlığa da yol açabilir. İkinci örnek frengi, yani başka bir adıyla sifilis. O da bakteriyel bir hastalık. Yani aşama aşama ilerliyor. Ağrısız bir yara ile başlıyor. Sonra döküntüye dönüşebilir. Ve tedavi edilmezse yıllar sonra ciddi organ hasarına neden olabilir. Biraz daha ilerleyelim. Trichomonias dediğimiz paraziter hastalık. Küçük bir parazit
ile oluşur. O da mikroorganizma yani mikrop. Ve genellikle kaşıntı, yanma ve olan dışı, olağanüstü bir akıntıya neden oluyor. Sonraki hastalık HPV yani insan papilloma virüsü. O da viral yani en yaygın cinsel yoluna bulaşan enfeksiyonlardan bir tanesi. Çünkü rahim ağzı kanserine neden olabilir. Aynı zamanda da enfeksiyona neden olabilir. Bazı türleri genital ülser veya genital sil neden oluyor. Ve aşısı var. O iyi bir yönü. Uçuk dediğimiz yani herpes virüslerin de bir çeşitleri oluyor. Genital bölgede veya ağrı kenarı, ağız kenarı ağrılı yaralar veya kabacıklara neden oluyor. Ömür boyu süren bir enfeksiyon ancak ataklar ilaçla kontrol altına alınabilir. Son olarak HIV yani HED hastalığın nedeni olan Human Immunodeficiency Virus yani o da bağışıklık sistemine saldırıyor ve kesin tedavisi olmamakla birlikte oldukça etkili tedaviler virüsü kontrol altında tutabilir ve bulaşmayı önleyebilir. Şöyle anlatılınca biraz korkunç oluyor, biraz karmaşık oluyor. Ama tam tedbir konusunda neler yapılmalı diye konuşalım. En önemlisi erken tarama. Kimlerin ihtiyacı var ve ne zaman yapılması gerekiyor? Cinsel yolla bulaşan enfeksiyonların genellikle belirti vermediği için düzenli tarama önemli dediğim gibi. Test genellikle hızlı ve ağrısız, çoğunlukla basit bir idrar örneği, kan testi veya hızlı bir sürüntü işlemi içeriyor. 25 yaş altı cinsel olarak aktif kadınlar veya erkekler klamidya ve bel soğukluğu için her zaman her yılda tarama yapması gerekiyor. 25 yaş ve üzeri cinsel aktif olarak her iki cinsiyet erkek veya kadın artmış bir risk altındaysa yani birden fazla partner yani birden fazla kişiyle cinsel ilişkiye giriyorlarsa tarama yapması şart. Hamile kadınlar enfeksiyonların bebeğe bulaşması yani bebeğe geçmesi önlemek için hamileliğin özellikle ilk trimesterinde ilk 3 ayda demek istedim. HIV, hepatit B, klamidya, frengi taraması yaptırılması gerekiyor. Bazen eşcinsellik ilişkilerle giren kişiler öyle daha fazla risk altında oldukları için her 3-6 ayda bir tarama yapması gerektiriyor. Herkes ise 15 yaşından 65 yaşına kadar en az bir kez HIV testi yapması gerekiyor ki durumu bilsin. Hepatit C yani o da taraması faydası var. Son olarak karşılanması gereken davranışlar ve korunma ipuçları verelim. Kendinizi korunmanın en iyi yolu cinsel sağlığının konusunda bilinçli ve proaktif olmaktır. Sadece iyi hissettiğiniz için cinsel yolla bulaşan hastalık arınmış olduğunu varsaymayın.
Düzenli test yaptırın. Emin olmanın tek yolu zaten bu. Korunmasız cinsel ilişkiden kaçının. Özellikle birden fazla cinsel partneriz, yani cinsel ilişkiye kişiyle giriyorsanız. Lateks prezervatif kullanmanız gerekiyor o durumlarda. Partner sayınız sınırlayın. Daha az cinsel partnere sahip olmak maruz kalma riskini azaltıyor tabii ki de. Belirtilerinizi göz ardı etmeyin. Olan dişi bir şey fark ederseniz hemen doktorunuza veya eczacınıza danışın ki test veya tarama yaptırılsın. Tedavi olacaksanız da erken başlansın. Son olarak cinsel ilişkiye girmekten önce uyuşturucu veya alkol ile bulaşmayın. Çünkü özellikle o durumlarda riskli kararlar almanız yola açılabiliyor. Tedavi olarak bakteriyel veya viral olarak paraziter diye böyle bir ayrıntı vermiştik hatırlarsanız. Çoğunlukla bakteriyel veya paraziter cinsel yolla bulaşan hastalıklar, özellikle klamidya olsun, bel soğukluğu, frengi, trikomonyas veya diğer şu an saymadığım örnekler, hepsi bakteriyel veya paraziter olunca tedavisi antibiyotikler oluyor ve hekiminiz tavsiyesiyle ancak hangi antibiyotik kullanmanız, hangi sürede olacağını ve ne zaman bırakacağınızı söyleyecek. Viral olan cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar ise antiviral ilaçlar kullanılıyor. Fakat tamamen olmuyor. Tamamen vücuttan atılamıyorlar. O yüzden virüs kontrol altına tutabiliyorlar ve sadece başka partnere bulaştırma riskini önemli ölçüde azaltıyor. Demek oluyor ki testiniz pozitif çıkarsa tedaviniz tamamlanana kadar ilk önce doktorunuz size her şey bitti, her şey normale döndü söyleyene kadar cinsel ilişkiden uzak durmalısınız. Ayrıca sizinle eşiniz veya diğer partneriniz onlarla test yaptırıp tedavi olabilmeleri için mevcut ve geçmiş cinsel partnerinizi durmadan haberdar etmeniz gerekiyor. Konumuz bu şekilde bitti. Sorularınız varsa altta yorumlarda yazın. Beğendiyseniz bir beğen bırakın. Herkes, yani bu konularla alakalı, sağlıkla alakalı konularla daha ileri bir şekilde daha fazla video istiyorsanız bu kanala abone olun ve haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.